cœur de la jungle. Le tonnerre gronde avec une puissance qui secoue jusqu'aux racines les plus anciennes. Une tempête s'élève dans l'obscurité, recouvrant la forêt d'un voile de mystère et de danger. Chaque sentier disparaît, englouti par les ombres et l'humidité épaisse. Il n'y a pas de chemin sûr, seulement l'incertitude de la vie sauvage. Parmi les arbres ancestraux et la brume dense comme l'oubli, la lutte pour la survie ne s'arrête jamais. Ici, la jungle ne dort pas. Le rugissement de la vie et la menace de la mort marchaient côte à côte. Un royaume où les forts s'élèvent avec détermination et où les faibles s'effacent sans laisser de traces. Voici la jungle du Congo, un sanctuaire d'émeraude où chaque créature est un guerrier forgé par la nécessité, de la girafe élégante et fière à l'antilope aux réflexes fulgurants. Tous vivent au bord du gouffre, où une seule erreur peut sceller le destin, et parmi eux se dresse une figure majestueuse, une légende sculptée par le temps, le gorille, le géant paisible de la forêt tropicale. Il n'a pas besoin de rugir, ni de s'exhiber. Sa seule présence impose le respect. Lorsqu'il apparaît, la jungle se fige, les feuilles cessent de craquer. L'air devient plus lourd, et le temps semble suspendu. Ils vivent en groupe soudé, comme s'ils respiraient à l'unisson. Musculature puissante, regard calme, loyauté inébranlable, gardien silencieux d'un monde sauvage, symbole de force, de compassion et d'un équilibre fragile. Sous la canopée épaisse du Congo, entre les racines tordues et les ténèbres éternelles, les gorilles ne sont pas seulement les plus grands des terrestres, ils sont aussi les plus sages. Le dos argenté n'est pas juste un chef, c'est un père, un pilier, un protecteur inflexible, prêt à affronter toute menace, venue des feuillages ou du ciel. Les petits gorilles, fragiles et curieux, sont le cœur du groupe, choyés par leur mère. Ils s'accrochent à leur fourrure, pendant qu'ils apprennent, trébuchent et découvrent les secrets de la forêt. Ils apprennent à marcher, à grimper aux arbres couverts de mousse, et à faire face dès leur plus jeune âge aux dures leçons d'une jungle sans pitié. Mais quand la force s'épuise, quand le corps ralentit, le silence prend le dessus, et dans ce silence, la mort avance à pas feutrés. Un cauchemar parmi les branches. Le léopard, le chasseur fantôme du Congo, un prédateur façonné pour tuer sans être vu. Il se déplace comme le vent entre les arbres, ses yeux, tranchants comme des lames, transperçant la végétation sans merci. Il ne laisse aucune trace, aucun son, mais lorsqu'il approche, toute créature vivante le ressent. Rapide au sol, mais encore plus mortel depuis les hauteurs, il se déplace comme une ombre vivante. Il grimpe, comme s'il faisait partie de l'arbre lui-même, et quand il attaque, c'est avec une précision chirurgicale. Il n'offre aucune chance, aucun répit. La proie disparaît simplement. Mais la terreur ne vient pas toujours du ciel. Parfois, elle attend sous la surface. Le crocodile, le tueur patient, silencieux, invisible, sous les eaux troubles du fleuve. Ce monstre reptilien attend, sans bouger, sans respirer. Il ne lui faut qu'une erreur, une distraction, un instant, avec des mâchoires capables de broyer un os en un seul claquement. Il règne sur les rivières du Congo comme un roi invisible, et quand il attaque, il n'y a pas d'avertissement, aucune chance. Et puis, le choc survient. Deux mondes de prédateurs entrent en collision. Le léopard surgit d'en haut, avec une sauvagerie foudroyante. Le crocodile, surpris, n'a pas le temps de réagir. Le sang teinte la boue, le silence se brise, et ce qui semblait invincible devient proie. L'un tue en silence, comme une lame d'ombre. L'autre règne par le rugissement et la violence. C'est le lion, l'éternel symbole du pouvoir, dans les savanes infinies. Les lionceaux observent, attentifs. Leurs yeux apprennent.
Leurs oreilles retiennent chaque bruit, chaque vibration, chaque ombre à l'horizon. Ils se préparent pour la tempête à venir, car dans ce monde, il n'y a pas de répit, seulement de la préparation. Ils jouent, ils bondissent, mais toujours sous l'œil vigilant de leur mère. La lionne surveille chaque geste, chaque pas, prête à bondir au moindre signe de danger. Le calme n'est qu'une illusion, car dans la savane, la paix n'existe jamais vraiment. Le lion mâle avance. Il ne court pas, il ne se cache pas. Il entre dans la clairière avec l'assurance de celui qui n'a pas d'égal. Sa crinière flotte comme une couronne d'or. Son regard ne vacille pas. Chaque foulée est une déclaration de puissance absolue. Ce n'est pas juste de la force, c'est de la prestance, du commandement. C'est pas marque de la terre, mais aussi les esprits de ceux qui le voient. Chaque regard est un défi muet, un avertissement. Ici, celui qui croise sa route paiera le prix dans le sang. La chasse a commencé. Les buffles, géants en nombre, avancent avec intelligence, unis comme un seul corps, prudents, compacts, épaule contre épaule. Ils savent que des notes que le danger rôde, mais même parmi les plus sages, une erreur peut tout faire basculer. Il suffit d'une distraction, d'un moment d'hésitation, d'un membre séparé du groupe, et la tragédie éclate, avec une brutalité foudroyante. Une fois isolés, l'élu tombe. La meute de lions ne pardonne pas. Il n'y a aucune pitié. Ils attaquent avec une précision chirurgicale, comme s'ils avaient répété l'embuscade 1000 fois. En quelques secondes, tout est terminé. La proie est vaincue. Silence, seulement la poussière soulevée par les griffes et l'écho d'un combat perdu. Il ne reste plus de pas précipités, seulement des foulées lourdes, lentes, fermes, qui résonnent sur la terre comme les tambours d'une guerre ancestrale. La jungle observe, et soudain, du plus profond de la forêt, une présence différente émerge. L'éléphant de la jungle, une silhouette monumentale. Il ne rugit pas, il ne court pas, il n'a pas besoin de se faire annoncer. Il est doux, mais implacable, une force silencieuse, aussi puissante qu'une tempête retenue. Sa seule apparition impose le respect, pas par la peur, mais par ce qu'il incarne. Le petit mais robuste, avance entre les eaux et entre les eaux calmes. Il joue parmi les racines immergées, éclabousse sans crainte, encore inconscient du monde cruel qui l'entoure. Sa mère veille, en silence, immobile, ses yeux voient tout. Tostam, chaque ombre, chaque reflet, elle devient un mur vivant, une gardienne éternelle. Et plus loin, dans la pénombre de la forêt, une silhouette encore plus imposante s'avance. Le vieil éléphant. Il marche lentement, mais avec une détermination inébranlable. Ses défenses en forme de croissant ne sont pas que des armes. Ce sont des trophées du temps. Chaque ride sur sa peau, chaque pas, est une leçon d'histoire, de la sagesse faite chair, et à chaque apparition, la jungle retient son souffle. Tout s'arrête. Même le vent s'incline. Mais le calme est de courte durée. Une bataille féroce éclate entre deux titans, deux éléphants mâles, colosses de la forêt, s'affrontent pour la domination. Leurs corps se heurtent comme des montagnes en collision. Des rugissements profonds traversant les feuillages, grondent comme le tonnerre, secouent l'âme de la jungle. La terre tremble. Les branches se brisent, jusqu'à ce que l'un d'eux, épuisé, blessé, humilié, se retire dans l'ombre. Mais il ne part pas indemne. Il porte avec lui des cicatrices que le temps n'effacera pas. Des blessures visibles et d'autres, plus profondes. Des souvenirs brûlants qui le hanteront à chaque pas, à chaque nuit d'orage. Et puis, comme une caresse après la tempête, une silhouette élégante émerge entre les arbres qui touchent le ciel. Sereine, presque éthérée, c'est la girafe. Un rythme lent,
une symphonie de calme au cœur même de la forêt. Son cou s'étire vers les nuages, comme si elle voulait les effleurer. Ses yeux reflètent la paix. Ses pas semblent flotter, avec des gestes doux, et sa langue longue et agile. Elle cueille les feuilles des cimes. Pas de hâte, pas de combat, juste un festin silencieux, un instant d'harmonie dans un monde gouverné par le chaos. Ici, pas de rugissement, pas de crocs, seulement le murmure des branches et le craquement tendre des feuilles fraîches. Une danse paisible dans le feuillage. Mais dans la nature, la paix n'est qu'un mirage. Ce qui arrive ensuite est une collision de mondes. Deux géants, deux légendes, deux forces qui n'auraient jamais dû se croiser. Et pourtant, le destin les confronte. L'un incarne la royauté sauvage, l'autre, la noblesse de la forêt, le lion et le gorille.